IMF, kada tantu tempu, ta hasi un evaluashon di un artíkulo, artikel 4, evaluashon di artíkulo 4. Nan tabata na Aruba e último 2 siman i djabièrnè nos a reuní ku nan pa nan rekomendashon i evaluashon final. I nan a publiká e rapòrt djesnor di awe mainta. E rapòrt aki ta papia tambe di rekuperashon di Aruba, anto p'esei mi ke pone den konteksto di rapòrt di IMF. IMF a hasi un estudio na e situashon finansiero i posishon finansiero di Aruba i a yega na un bon konklushon, konfirmando ku loke ku nos ta bisando komo gobièrnu, ku Aruba ta den rekuperashon. Mi ta bai kompartí algun di e datonan IMF a trese padilanti. Pa kuminsá, papia di nos GDP, ku nan ta haya hopi remarkabel, ku a krese di 2021 ku 27,6%, 2022 ku 7,3% i ku ta sigui krese. I esaki ta mustra ku Aruba ta rekuperando di e pandemia. Tambe nan a papia di finansa i e défisit di surplus di presupuesto, kaminda ku nan a indiká ku pa 2020 tabatin un défisit di 16,2% i esaki den 2 aña a bira kasi zero i ku awor aki nos tin surplus di 1%. Pues finansieramente, IMF a yega na e konklushon ku e défisit nan aki ku a konvertí den surplus tambe ta mustra ku Aruba finansieramente ta bayendo den direkshon korekto. I esaki ami ta konsiderá komo algu grandi ku nan ta konfirmá. Ademas, den e concluding statements, nan ta menshoná tambe un poko mas despues, ku e gasto di gobièrnu ta apropiá. Pues e diskushon ku tin riba gasto, ku si gobièrnu di Aruba tin gasto muchu haltu, òf ta gastando mas ku otro paisnan, esaki ta awor refutá ku e rapòrt aki di IMF, ku ta bisa ku nos gastonan ta apropiá. E di tres punto ku mi ke trese di rapòrt ta debe, manera por mira riba screen, kaminda ku IMF a yega na konklushon ku e debe di Aruba, debe nashonal di Aruba, ku pa 2020 tabata 2,3%, pa 2022 ya kaba el a baha na 90,7% di nos GDP i pa 2028 nan ta premirá ku e ta bai bira 71%. I 71% ta hopi serka di 70% ku nos a palabrá ku Hulanda, ku nos lo alkansá na 2031.